ang premyo nyo. Suot nyo na yan. Okay, ayan na ang parusa nyo. Ayan, Benji. Alisa, pasensya na. Pero ganyan talaga dito. Violet tsaka Gray. Okay. Okay. Ayan na. Game, Gray! Okay. Ayan. Ito para mga kids. Magkita-kita ulit tayo bukas, ha? Tandaan nyo, be nice. You better watch out. You better not cry. You better not cheat. Lahat yan, ha? Dahil Pasko na. Okay, tandaan nyo yan. Ako naguguluhan sa'yo. Ikaw